Асхыс аймаандағы ЗАГС пӧлиинде пылтыр 392 пала тӧреені пічікке кирілген. Че 538 кізі ӱреені таныхталған. 194 кізі хоных хонған, 179 ирепчі чарылысхан. Пӱӱл тізең чыл пасталарынаң чарым айға теере 17 пала пічікке кирілді. Пайрамнар соонда пастағы кӱндӧк пеер іккіс иркеҷектіг сӧбірелер килгеннер. Пу 2022 чыл пістің Асхыс аймаанда уғаа чахсы пасталған. Пастағызын пістер алдыра килген посетительлердің аразында іккіс тӧреен сӧбірелер палаларын пічікке киргеннер. Ол Чистобаевтар семьязында ікі хызыҷах тӧреен. Олар кір парған пастағы санға. Паза Агафоновтар сӧбірезінде. Агафоновтар сӧбірезінде пастағы палалар іккістер тӧреен, оолахнаң хызыҷах. Чистобаевтарның тізең ӱзінҷі палалары іккіс хызыҷахтар. Оларның улуғлары оолахтар, 4 паза 5 частығлар. Январь айның пастағы кӱннерінде Илиморлар аалындағы Боргояковтар сӧбірезінде тӧртінҷі пала тӧреен. Чиит ирепчінің амды ікі хызыҷах паза ікі оолах. Аттарны палаларға пабазы позы таллапча. Час палазын ол ідӧк килістіре адап салған. Минің улуғ хызыҷағымның Полина ады, минің кир мамамның адын адап салғам. А кічіг хызыҷағы Виталина, тоже Боргоякова Виталина Каврисовна и Боргоякова Полина Каврисовна. Пу улуғысты позым улуғ сахтаам, улуғ сахтап алғам. И іди килісчеткен ат адирға Клементий, ат паза тапхам тадар ат. Асхыс аймаандағы ЗАГС-та халғанҷы туста алызығлар пол парғаннар. Амды чииттерге тынағ кӱнін сахтабин, хоныхты неделяның ноо даа кӱнінде пиктирге чарадылча. ЗАГС-тарда прай Хакас Республиказында полған кӱнде, тоғынчатхан даа кӱнде, рабочий кӱннерде, я, понедельниктең сығара субботаға теере торжественный обстановкада брактарын, ниме, пиктепчебіс. Сынап хынзалар, олар тирлер, вот, піс понедельникке сағынчабыс той идерге, торжественный обстановка ит пирерге, піс прайзына чаратчабыс, аннаңар даа. Мының алнында полған пятница, суббота, ам прай тоғыс кӱннерінде ідӧк чарадылча. Асхыс аймаандағы ЗАГС пӧлиинзер аймах ааллардаң кізілер пала тӧрезе, кізі ӱрезе, хоных хонза алай ба чарылыс парза, ідӧк ат алыстырза, пічіктер иттірерге кил парчалар. Ноо даа кізінің чуртазы тӧрееннең сығара пу пірігіснең палғалыстығ. Антонина Томачакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.